Wuov mbuo zueiz njiec nyei mienh mbuo se duqv gaengh huaang. Wuov muoz-setv nyei muoz-doic orqc, mbuo nyei muoz-doic mingh ndaangc oc, caux jienv wuov fu'jueiv wuov deix mbuo mingh ndaangc aqv. Naaiv mbuo yiem njiec nyei mbuo, dangh mbuo borqv jienv ninh mbuo mingh oc. Laengz zingh za'gengh mbuo, wuov maaih deix dorh jienv ninh mbuo, wuov muoz-setv mienh muoz mingh ndaangc oc. Hnangv naaic tov mbuo dorh jienv ninh mbuo mingh aqv. Laengz zingh oc. Mbuo maaih dauh dorh jienv ninh mbuo mingh nyanc hnaangx aqv oc. Laengz zingh oc. Ninh mbuo mbatc mbiauz oc naaiv. Naaiv ninh mbuo linc nyienh nqemh naaic mbatc mbiauz. Haih zoux nyei mangc gaax naaiv. Huaang oc naaiv. Go! Go! Slowly, Jesse. Make it slowly. Yeah, that's Sophie. Easy, easy. Oh, just one. Good job, Sophie. Duqv norm daaih, mv dauh duqv norm daaih. Oh, just go easy, slow, easy. Oh, duqv norm daaih, dauh. Dauh, duqv norm daaih. Dauh yaac duqv norm daaih. Just easy, okay? When you pull up, don't go too hard, otherwise it's gonna. Come on, Micah. Right there, Jim. Right there, right there. Right there, easy. Easy, Jim. Oh, yeah, yeah, yeah. Dauh. I got two. You got two. Come on, Micah. Come on, Jesse. Dauh mv gaengh duqv norm. Oh, easy, easy. Yeah, yeah, you got three. Come on, Jesse. Come on, Micah. My left arm are leaking. Huh? It's okay. Just go. Just keep on going. Micah, don't do that. Just Micah, don't do that. That's not fish. Jesse, go to the first. Micah, do the closest one to you. Yeah, that one. Do that one. Yeah. That one got how many? He got three. Sophie got two. Jesse got one. Micah got three. Come on, Micah. Okay, just keep on going, Micah. Come on. Just keep on going. Dauh duqv buo, duqv three loh, dauh duqv four mi'aqv. Dauh duqv four, dauh duqv three. Dauh duqv biei norm. Dauh duqv buo norm. Fai dauh duqv norm, dauh duqv norm. Yeah, he got biei norm, buo norm. He got three, huh? Okay, Jesse got one. Micah, you didn't get anything. I was such in the hurry. Duqv รางวัล, duqv wuov zingh nyeic nyei naaiv oc, ninh duqv zingh nyeic aqv dauh. I dauh. One only, Micah. One only. Don't get too much stuff. M'daaih naaiv nyei bueiv oc. Heuc wuonh heuc ga'naaiv. Heuc nyei mv baac yie la'kuqv mi'aqv. Wuonh gueix mv baac lorqc. Dauh nyei bueiv. Mbuo gox naaiv mbuo zuqc lorz gengh daaih puix mbuo tiux nyei jauv nor mbuo mv zoux. Mbuo nzuonx loh, yie mbuo daaih naaiv, yiem naaiv Visalia jiu-baang, Visalia nyei leiz-baaix dorngh dongh naaiv. Yie mbuo caux ninh mbuo jiex zipv jiex Yesu nangh daaih nyei zipv liuz yie mbuo nzuonx aqv. Nzuonx naaiv, zoux Tin-Hungh cingx goux yie mbuo yangh, yie mbuo cingx goux yie mbuo jauv bun yie mbuo baengh orn nyei nzuonx hnangv. Mangc gaax ninh mbuo cuotv hlo gauh lorz longx gauh. Yie mbuo cuotv jauv loh. Yie mbuo cuotv jauv nzuonx loh. Biauv mangc gaax, yie mbuo zorc biauv daaih naaiv nzueic gorx mangc gaax. Cuotv loh, yie mbuo taux naaiv faaux domh jauv loh. Gaengh faaux naaiv, jienv naaiv mingh go deix nyei. Zengv go deix se daaih faaux lorqc. Ndau yaac naaic mangc gaax ndin nyungc cie, mbuo faaux gu'nguaaic mingh zorc biauv lo haaix mangc gaax. Bieqc domh jauv daaih loh, yie mbuo bieqc domh jauv daaih nzuonx loh, bieqc 19816 nzuonx aqv. Diev domh jauv hnangv nor. Daaih mingh taux ndiev maengx aengx cuotv daaih aengx bieqc 99. Nzuonx ประมาณ yietc i norm ziangh hoc lorqc. Lamh i norm ziangh hoc taux biauv lorqc. Laengz zingh oc, laengz zingh fai jienv daaih mangc oc. Ziux jienv maanc mingh hnangv naaiv. O, biangh nzueic gau ga'hlen naaiv. Yie gorngv bieqc naaiv biangh, biangh nzueic gau. Mbuo nqa'haav mv laangh saah douz. Mv laangh naaiv bungx ndau naaiv. Mv gaengh lorqc. Mv deix naaiv hiuv, mv gaengh taux lorqc, taux ndiev wuov, mangc ndiev ndiev wuov. Ndiev naaiv, ndiev naaiv wuov. Taux ndiev maengx diex taux loh. Dongh naaiv loh. Janx nyei company mangc gaax, maaic cie nyei, zaangc maaic cie nyei dorngx. O, mangc gaax, janx nyei diuh ndeic gaax nzueic gau, biouv gitv gau mangc gaax. Nzueic dingc loh, yietc taux taux zoux daaih yaac maeng njongc maeng nyei. Nzengc bieqc taux 99 diuh jauv aqv. Domh jauv. Mangc gaax deix cie naaiv, maiv ndau nyei cie mbuo qiemx zuqc naaiv daaih lorz oc. Hungh zaqc nzuonx loh, nzuonx Merced. Liuz mbuo tengx daix deix nzung bun yie mbuo baaux hnangv. Haaix dauh haiz liuz nor, tengx daix, daix daaih aqv. Fungx daaih bun oc, daix wuov mienh nzung gorngv mv zuqc nzauh nyanc hopv nyei jauv oc, zuqc nzauh lui-houx nyei jauv. Tin-Hungh ceix bun nyei wuov dauh tengx daix duqv, daix liuz fungx daaih bun yie oc. Fungx ga'naaiv daaih duqv. Laengz zingh oc. Daaih taux cingx daaih wuov norm company wuov. Mangc gaax deix miev nzueic gau, ga'hlen naaiv zuangx daaih mangc gaax. Deix zuangx daaih. Buatc dien mv buatc benx. Norm naaiv lungh ngaanh naaiv zoux nziex zoux nyorx yaac mv bei, zoux nyorx yaac mv bei, zoux miev yaac mv bei, mv hiuv. Za'gengh hlo gau daaih zoux miev yaac mv bei lorqc. Mangc jienv daaih mangc gaax hlo gau mangc gaax. Mangc gaax naaiv. รถไฟ jorpc jienv zuov jienv mangc gaax, hlo gau mangc gaax. Se zoux miev mv bei lorqc. Mangc gaax, zoux miev mv bei lorqc. Mangc gaax yie mbuo maaih deix mangc nzuonx nqa'haav, buatc maaih deix yiem nqa'haav oc. Mbuo nzuonx jienv taux lamh taux daaih jauv lorqc. Yiem caux maaih go nyei se taux jiex biauv. Daaih maaih yietc norm ziangh hoc lengh deix mv bei se taux. Maanc nzuonx. Gorngv maaih maanc yaac mv haih maaih maanc ov. Niouv naaiv daaih zuqc daam ninh mbuo nyei leiz niouv daaih 70 lengh ninh mbuo bun niouv siepv nyei, 70 lengh. Laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo baengh orn nyei. Yaac gengh caux ninh mbuo jorm gorx ninh mbuo nyienz ziex nyungc nziaauc nyei jauv, hoqc ziex nyungc nyei yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih ziangh hoc heuc yie mbuo mingh taux ninh mbuo caux jienv jiex Yesu nangh nyei zipv, nangh zipv. Naaiv laengz zingh oc. Laengz zingh camv. Gan jienv daaih mangc. Gaax maaic tuangv nyei dorngx, gaax maaic domh tuangv. Longx dingc loh company mangc gaax. Deix naaiv bouh ga'naaiv faaux gu'nguaaic hlang, bouh faaux gu'nguaaic biungh-ngorh wuov diuh cie. Gaax mbuo zoux diuh daaih nzueic gau mangc gaax. Zoux รถไฟ wuov, zoux wuov benx รถไฟ tor mienh naaiv nyungc jouh wuov. Yiem wuov San Francisco wuov zoux daaih, ninh mbuo zoux mingh taux ndiev LA. Saah ziex ndortc wuov, mingh ziex ndortc wuov. Ih hnoi yie mv baac gengh hnangv nor loh. Maaih baaux lauh haic, mv baaux njiec nzung, la'kuqv nzengc mi'aqv. Lauh haic mv baaux, baaux diqv dien. Liuz dingh daaih naaiv youh zaamc, naaiv youh zaamc. Youh zaamc, 439 ธรรมดา nyei lorqc. Mangc gaax company gaax, hlo gau, nzueic gau. Zoux miev mv baac lamz norm naaiv. A'ngunc, a'ngunc longc, a'ngunc hmei naaiv. Diuc jauv jangv daaih loh, maaih buo diuc jauv jangv. Jauv jangv daaih nzueic nzengc, fu yaangh nzengc. Naaiv taux ตำรวจ nyei ด่าน aqv naaiv. Ninh mbuo zaah รถ wuov domh tuaqv ndaauv wuov hnangv, norm ด่าน naaiv. Domh tuaqv ndaauv naaic ninh mbuo zuqc ziangh mangc gaax ga'naaiv ndongc haaix hniev. Dapv duqv 80 lengh cin nyei paauh, 80 lengh cin paauh nyei รถ tuaqv, maaih deix tor 100 lengh cin. Nor ninh mbuo tor jiex ndaangc ninh mbuo nyei, wuov จำกัด tor jiex ndaangc ninh mbuo nyei, ninh mbuo bun tor nyei mbu'ziex paauh wuov hnangv. Jiex ndaangc naaic ninh mbuo taux naaic daaih nziang, nziang liuz camv nor ninh mbuo daaih zuqc zorqv cuotv, mv zorqv cuotv ninh mbuo daaih bun ticket, fiev caengv bun, fiev zeiv bun baatc mbuo. Hnyouv domh qiex ndaauv nyei mienh naaic hnangv nor. Oix zuqc nziang horpc nyei dorh, nziang horpc nor duqv loh daaih. Naaiv maaih zongh nyei naaiv, naaiv taux zuangx jienv zongh naaiv. Naaiv benx yie mbuo gorngv yie mbuo yiem California dongh naaiv benx mbu'ndongx wuonc, yie mbuo yiem mbu'ndongx wuov norm laangz aqv dongh naaiv. Janx geh jienv zaangc jiex jauv loh, mbuo mangc gaax zaangc, zaangc mangc gaax naaic, o, maaih zaangc dorn nyei. O, nor geh zoux duqv nzueic dingc loh naaic. Yiem mangc jienv daaih zaangc, qiex maengx diuh jiuh maaih zaangc aqv. Zaangc nzuonx mbiaauc bung mangc gaax liouv. Mangc jienv loh, zaangc jiex loh naaiv mangc gaax. O, zaangc camv guaax. Zaangc mingh zaaix maengx mv deix daux nqaang loh, daux nqaang nzuonx aqv, nzuonx deix zaangc nzuonx aqv. Ga'naaiv, gux nyei nzuonx loh, zaangc nyaah ndaauv gau. Zoux hotel zoux jienv yie naaiv, zoux jienv longx ga'yauh. daaih lorqc liuz mv baac diuh jauv mingh wuov Merced UC University wuov. Mv baac ninh mbuo hnangv nor maaih nyaah mienh nor, ninh mbuo coux se mienh nor daaih gomv gomv haaix dauh longc nor hec mi'aqv. Ninh mbuo zoux da'hauv ndiev Fresno wuov, 51 nor heuc Riverwalk wuov. Maaih Macy, maaih Best Buy. Yie maaih nzueic gauh maaih miev. Deix mbuo kungx mingh naaiv mingh wuov shop nyei nor maaih. Da'gorngv ih hnoi ninh mbuo dorh ninh mbuo company nzuonx nzengc naaiv nor lorqc. Maaih ninh mbuo, gorngv mbuo mingh ndiev bun mbuo yaac hnangv mv jiex maaih deix